Mirad la comidita que la ha hecho y la mami. Bueno, la mami y el papi, ¿eh? Patatas fritas con filete de lomo. Y ya no hemos ido del camping. Y no hemos ido de camping. ¿Y qué vais a decirle a los suscriptores nuestros, chicos? ¿Qué le vais a decir? Que muchas gracias. Gracias por la aceptación del vídeo que está haciendo. Vamos, no me lo esperaba ni yo. A la gente le está gustando un montón. Así que vais a tener más vídeos de camping. Os falta la segunda parte del camping. Y luego nos vamos a ir a un camping que tiene piscina. A final de este mes nos vamos a otra vez el fin de semana de camping. Y playa, tiene piscina y playa. Así que por favor, seguidnos y disfrutad de nuestros vídeos porque lo hacemos para que disfrutéis ustedes también. Y chicos, otra vez, decid gracias. ¡Gracias! ¡Hasta luego! ¡Adiós!